Asosiasaun HAK identifika prizioneiru balun la hetan asisténsia di'ak husi Defensór Públiku. Liuhusi monitorizasaun ne'ebé Asosiasaun HAK hala'o iha prizaun Dili, Suai no Gleno, identifika prizioneiru balun la hetan asisténsia ne'ebé di'ak husi sira-nia defensór, tanba durante ne'e sira la koñese sira-nia defensór públiku no nunka hasoru malu, maibé bá to'o iha tribunál mak foin koñese sira-nia defensór. Hasai rekomendasaun ba Ministériu Justisa, ba parte relevante sira, no mós ba Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé haree ba asuntu justisa nian, oinsá atu tau iha orsamentu hodi rezolve asuntu direitu prizioneiru sira-nian, liuliu ligadu ho moris iha prizaun, asesu ba hahán, fasilidade iha prizaun laran. Nune'e mós atu haree oinsá defensór sira ninia asisténsia ba dadus ba maluk sira ne'ebé komete kazu krime ka kazu sira seluk, i atu hetan asisténsia ne'ebé adekuadu. Ita hatene, maioria ita-nia sidadaun sira-ne'e la iha kbiit natoon atu selu advogadu privadu sira, tanba ne'e maka iha Defensoria Públika atu hala'o sira-nia knaar ne'e didi'ak. Agora, HAK ninia deskubrimentu, bazeia ba monitoring ne'ebé halo iha prizaun tolu ne'e, ita identifika. Ida primeiru, ligadu ho asisténsia legál husi Defensoria Públiku ne'e ladún másimu. Bele hatete hanesan ne'e. I sira dadur balu koñese sira, ladún koñese sira-nia defensór tanba sira hasoru malu wainhira iha julgamentu iha tribunál. Liu tiha ne'e, balu hanesan prizioneiru preventiva, i sira bá iha kadeia, mas depois iha tribunál mak hasoru malu. I ladún hetan asisténsia ne'ebé di'ak atu defende sira-nia kazu. Hatán ba asuntu ne'e, Ministru Justisa agradese ba sosiedade sivíl nia esforsu no kritika sira hodi fó hanoin ba governu atu tau atensaun ba problema ne'ebé daudaun ne'e prizioneiru sira hasoru. Hanesan ohin balu hatete katak sobrepozisaun ka overload iha sala sira. Ida-ne'e mós ohin sira ko'alia, iha defisiénsias ba iha fasilidade transporte, iha atendimentu sira ne'ebé ladún di'ak iha liuliu ba iha primeiru sokorru. Nune'e mós hirak ne'e hotu, sai hanesan kestaun ida ba ha'u, hanesan Ministru Justisa, no mós ha'u-nia estrutura Diretór Servisu Prizionais ninian, la alerjia para atu haree sasán sira-ne'e. Nune'e mós sira ko'alia kona-ba servisus balu ne'ebé mai husi advogadus ka defensores públikus sira halo ladún másimu, ida-ne'e sira sei mai ho rekomendasoens, i ohin ha'u hatete katak, ita bá ho ita-nia rekursu ne'ebé natoon para atu bele fó hatán. Por ezemplu, ita-boot sira haree, ita-nia defensores públikus sira, iha de'it por volta de 30 e tal pessoas. Atu hatán ba iha julgamentu sira, ohin ha'u temi julgamentu, halo dilijénsia sira, primeiru interrogatóriu, no mós atu halo rekursu sira hirak ne'e hotu, ita iha rekursu ida, dehan la'ós la iha, iha ona, maibé ita presiza halo esforsu sira para atu bele iha servisu ida di'ak atu nune'e ita bele fó asisténsia ida másimu ba ita-nia rekluzu sira, liuliu prizioneiru sira ne'ebé iha hela prezu, liuliu iha prizaun preventiva ninian, no mós sira ne'ebé hasoru hela daudaun kondenasaun efetiva, pena efetiva iha prizaun. Portantu, hirak ne'e hotu sai hanesan sirkunstánsia ida bele reúne konstranjimentu ka iha problema sira ke ita buka ninia forma sira para atu adekua, ka halo balansu ida para atu bele solusaun ida-ne'e labele haliis ba iha buat ida ne'e negativu liu. Aleinde ne'e, husi monitorizasaun ne'ebé HAK halo ne'e, identifika mós iha prizaun tolu ne'e, maske iha klínika maibé la iha fasilidade, nune'e prizioneiru ne'ebé mak moras obrigadu tenke lori ba sentru saúde sira, no mós ekipamentu ba guarda prizaun mós menus. José Mendes, Mário Ferreira, GMN.